Nubrang ngedapreng aja lo masuk gedung orang. Kalau masuk beri salam, Ustaz. Bang, maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya pengucapin abang udah nyeratus aja kayak mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya, ame rombongan kagak berkenan di hati abang. Baik deh bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang beragama. Burung dari di atas papan. Biar nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, ada rombongan pesan lagi baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng bang. Kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan besan laki baru datang. Tolong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk gedung sini kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali bang. Jelas bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Kramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bukan gitu bang? Betul. Kalau niat abang baik, tentunya kita terima bang. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa subur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Bener bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran kok Sarah yang cantik jelita, kagak nantinya bang bilang besar rombongannya datang kemari. Oh. Wih. Lantaran siapa? Kok Sarah yang cakep? Kok Sarah yang cakep? Iya. Eh, ikan gabus, ikan rawe di mulut desa banyak emangnya. Maksudnya bang? Bagus lo bertanya. Kok Sarah di sini ada tiga. Waduh, oh my God. Tiga. Bang Gilang, Nah. ini katanya pos Sarah di sini ada tiga, benar kagak nih? Satu, cuma satu. Satu. Enggak ada lagi. Ono yang laki-laki beresin piring di belakang Sarah. Bukan. Turun tahu? Bukan. Yang muda. Masih muda. Oh, yang jaga resepsionis lantai satu. Eh, pos Sarah sekarang jadi pengantin. Nama mamanya siapa? Bapaknya siapa? Lu semua? Nama babenya. Eh, mana ya? Tanya dulu. Bang Gilang, mohon maaf. Babe dari Pok Sarah siapa Bang Gilang? Bapak Haris Gunawan. Ah, dengan kakek lo. Pengantin lu orangnya gagah, keker, bagus, cakep, ganteng, suaranya kecil, dia belum. Iya. Yang gede, yang gede. Yang tenang aja, yang tenang. Bapak Haris. Nah, benar. Kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Kita aja masuk ah. Eh, apa masuk masuk aja. Main celana lorok ntar dulu. Kembang putih, kembang setaman, walau salah banyak durinya. Hati Sarah di dalam belum berkenan kalau berbuat salah buat dirinya. Ketawa. Kata Sarah. Baik jelas. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue besok gerobak emas buat maharnya. Waduh, dikata gede hati. Eh, Bang Gilang gitu loh. Eh, yang dimaksud sama keluarga di sini bukan gituan, Bang. Jadi apa yang abang Udah bilang? pindah tangkrang kedipin mati cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih. Nungguin lu kok punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu. Salah pertamanya kudu palang pintu. Eh, palang pintu bagaimana yang mesti gue rubuhin? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya, Bang. Gondrong apa yang mana lu? Oh, ini gondrong lu turun dah. Kepala lu. Lu cepet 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 aja. Gimana cerita? Mana? Melihat. Jadi lah abang pengen tahu namanya palang pintu. Iya. Bang, bulan ruwe jangan ditumbang, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Bang, malu sama bang, bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba lihat. Musik. Adat nanti Bang Gilang enak banget olah masa gua kata Bang Monyet dan ganti. Apaan lagunya? Yang ganti yang sebotol minuman. Ah, Beda itu, beda. Itu lagi viral. Coba musik. ikut ke rumah. Mana? Ah, ngecor tembok. Eh, yang begitu gue juga ada. Ada. Eh, lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurusnya bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Gue kenapa punya palang pintu? Apa? Kasih pintu. Kasih tahu, Bang. Hei, korek. Pentil mete lu mau ngapain? Hei, mau ngapain lu? Lu mau ngapain? Assalamualaikum. Bang, saya boleh ngomong. Ya ulang ah. Pulang. Asal manusia bukan dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eh, lu siapa kecil-kecil kemarin datang pengen masuk? Hah? Eh, lu mau tahu siapa gua? Emang siapa lu? Emang lu siapa? Abang jalan-jalan beli lele. Cakep. Pulang-pulang celananya sobek. Nih bang semuanya kenalin Hanif Rawa Bebek. Jadi namanya Hanif dari Rawa Bebek. Ya bang. Oh, namanya Hansip. Hanif. Hansip. Eh, Hanif datang dari Rawa Bebek jauh-jauh kemari pengen ngapain? Gua pengen nganterin dua raja masuk ke bangku persalinan. Makanya sekolah. Jadi lu pengen nganterin Tuan Raja masuk ke bangku pelaminan. Ya bang. Lu kan sama Tuan Raja lu bangkunya lu gua hancurin. Gua hancurin. Mana lu? Tuan Raja. Pengantin bangunnya dihancurin nih. Pulang yuk. Gimana kita mau lanjutin? Kalau mau lanjutin tambahin dong satu. Terus bang, gua pengen masuk. Eh, lu kagak denger. Bangkunya udah gua hancurin. Oh kalau bangunnya dihancurin gua duduk di hamba. Maksa duduk di hamba. Iya. Hamba yang gua gulung. Gua duduk di ubi. Ubinya gua bongkar. Tenang bang. Apa? Bapak gua tukang, kakek gua tukang, abang gua tukang. Tenang beres sama gua. Jadi beres sama lu benerin bongkaran. Enggak, rumahnya gua hancurin. Lu rumah pakai lu hancurin. Jadi lu bener pengen masuk? Ya. Eh, anak sembarangan duduk di sini, Cakep. makannya salad di dalam gua. Cakep. Kagak sembarangan bisa masuk sini kalau belum bisa silat buat ngalahin gua. Harus main lu bang. Iya, coba. Emang makan sate sama sop iga. Lihat capung di atas awan. Betul. Jangan kata pada bertiga, satu kampung gua. Ayo, ayo. Anak siapa sih? Satu kampung di awan. Eh, sombong amat. Anak kancil dari pasar Minggu. Makan sate jangan malu-malu. Masih kecil jangan belagu. Mending lu pulang lu nete sama mama lu. Anak kecil bukan sembarang kecil. Anak kecil mandi pikulan. Betul. Kecil bukan sembarang kecil, kecil jago main pukulan. Kasih unjuk. Woi. Dia kagak lihat, dia kagak lihat. Dia kagak lihat. Dia kagak lihat. Woi. Lu kebanyakan muter. Eh, makanya begini. Bibir doar ketimpa alu. Gedenya setetampa. Yang mau nyawer mah jangan malu-malu. Di tempat kondangan juga nggak apa-apa. Bang, Gimana? Udah. jadi gua harus lawan botol kecap ini. Iya, berani kan? Lu kagak ada lagi yang gede ya? Jangan lihat kecilnya tapi lihat kemampuannya. Botol kecap suruh ngelawan gua. Coba dah. Berani lu? Apa? Apa lu padu gua baru sono? Sini. Mana lu bilang bawa lu sono? Eh, Lawan, Bang. baju hitam, tanah hitam. Dijahitnya pakai benang. Kalau emang lu jago berantem, ayo kita buktiin siapa yang bakalan menang. Ntar bang, Apa lagi? main adu kepintaran dulu. Aduh, pintaran apa lagi? Orang berantem. Maksud gua tuh tebak-tebakan. Coba aku pengen tahu apa Ayo, apa lu. tebak-tebakan lu apa? Ayo dengan apa yang dialami lambat? Keong. Salah. Buset. Apa? Terlambat, Bang. Ayo, apa tuh? Eong lah, eong. Siput, siput. Sama. Apa? Apaan? Biri-biri. Lah, kok biri-biri? Kan kalau jalannya cepet namanya buru-buru. Gitu. Ini bocah siapa ya? Coba lu, gua kasih tahu. Eh, nggak usah banyak cerita, ayo kita buktiin. Berantem aja kan. Nah, ya. Nyot aja, nyot aja begini lama. Eh, sini. Bulog kayak jatuh, Bang. Emang. Bulog aja Kentang jatuh. di situ, kentang di situ kentang. Ya, artinya. Kentang sepikul gua bagi dua gua miskin kadang kaleng. Artinya. Di sana nantang, di sini nantang gua pukul. Pukul. Nih, Jago. Gua tangkis sama mulai. nih. Hop, hop. Hop, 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 hop. Aduh. Nah. Eh, Bapak lu tuh. Kenapa main bocah malu-maluin gua aja. Kecil-kecil lancar juga nih, Bang. Ini hebat juga ya. Ya, tinggal lihat. Bener parah lu kita sama anak bocah lu kalah. Nih emang agak bisa sembarangan harus pakai golok dia mah. Nah. Gua pakai goblok. Bagus bukan main di TV lu. Main di TV di sensor lu. Tawain dong. Tawain lu sama bocah lu. Lu bocah wadon ditawain lu. Pakai kepok. Ah, gimana bang? Masih ada bang? Eh mana jago-jagonya lagi? Lah masih ada gue bang. Oh jadi abang jagonya? Eh bang kalau mau nyari jago kagak ada. Nih kamu nyari orang ganteng nih gue orang. Buset. Ganteng lu? Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Ah, maksud Sekarang gua. jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jauh orang yang keker jangan kayak orang cacingan. Buset. Eh bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Bang, Iya. pemancingan yang ada di Kalipasir. Bener. Bang, biar badan gue kurus kayak cacingan nih. Dari sini banyak naksir. Waduh. Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Waduh. Ya. Batu. Iya. Eh bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh, gitu? Ini hari abang gak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ntar dulu, maksud gue dibisikin. Merah-merah gua ada 5. Iya. Kalau dimakan enak rasanya. Lo kalau lain kudu yang lama, biar banyak sawerannya. Udah datang lo, penghulunya. Gua jangan kuping gua. Lu tangkis. Jadi pelan aja. Masih mau lupa gua. Pelan aja. Lupa. Nah. Nih hidupnya nih ini. Satu. Nih. Dua. Nih. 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 Ya. Tutup. Mata gua dari kemarin. Gua suruh tutup mikirin mata. Nih gue turunin. Ayo anak aja lu mau kemarin kobek mau. Ayo kita turunin deh. Nih. Lupa lu gua. Tamaan lu. Jari mikirin jari. Macam-macam aja lu. Gak apa-apa. Dua tuh. Oh siap. Itu baru golok dua, ntar bini dua. Buset. Walaupun lu. Belah aja belah udah. Tuh. Aduh. Jatuh-jatuh. Ah, gimana bang? Apa udah boleh masuk ke rombongan saya bang? Salah, yang gua mau kang parkir. Apa nih? Gimana? Apa udah boleh masuk? Asal masuk asal gampang bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawin. Gua denger-denger rombongan lo bisa ngaji untuk saat terakhir. Coba bang lo bisikin di bawah ini. Bang, paling enak kue bikin. Betul, Bang. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sikeh, ngaji sebelum langsung kayak dilakonin. Ah, coba deh bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Habibi, Ya qalbi, Ya mahabbati, Ya Habibi, Ya qalbi, Ya mahabbati, jitu liqa'iki, iftahi qalbuki, quluban masrura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, gimana bang? Masalah berkelahi saya udah latihan. Betul bang. Masalah baca sikeh ngaji, abang juga udah dengar itu. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Ah cukup deh bang, nonton lenong di pasar Jumat makan laksi duduk bersila. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Satu lagi nih bang. Apa itu? Ikan patin dalam keranjang kalau di bawah terasnya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Yang kabul bang, ayo bang masuk deh bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tola.